Ахәыҷқәа, аҭаацәа, иахьа иаҳҭаа, шәара ижәдыруеит, ахәыҷқәа, ишәаҳахьеит, иахьа Лаҭатәи атрагедиа иахыҵит 25 шықәса. Убри амш иазкны шәааи, иаҳгәалаҳаршәап Ҳџьынџьтәылатәи аибашьраҿы иҭахаз хәыҷла-дула зегьы минуҭк ҳнеиқәыршәаны. Ишыжәдыруа еиԥш, аамҭа ауаҩы дыԥнашәоит рҳәоит. Аамҭа цацыԥхьаӡа егьа еиҳарахаргьы, егьа хара ҳцаргьы, ауаҩы ихамышҭуа иҟоузеи рҳәоит. Аха адунеихаан иаҳхашҭуам ҳәа сгәы иаанагоит ари амш еиқәаҵәа, Лаҭатәи атрагедиа. 1992 шықәса, ҭхыџь-кәын 14 рыҽны Тҟәарчал ишьҭыԥрааз авертолиот аӷа хәымга ихымҭала иҭархан. Ус ҳгәы иаанагоит, анаџьалбеит, дуаҩызма абра ихысыз, мамзаргьы дгыгшәыгызма, мамзаргьы анык дылхымшҭаӡеи ҳәа. Аха мап, уи дфашистын ихысыз. Уи ус игәы иҭан хацәнамырхаи зыԥсадгьыл зыхьчоз ҳауаажәлар, аԥсуа жәлар аӡә дыҟаӡамкәа зегьы ықәысхуеит ҳәа. Убра иҭан Лаҭатәи атрагедиаҿы иҭахаз 82-ҩык ауаа рахьынтәи ҳара агәыԥ иалҵыз ҳауаажәларгьы, аҭаацәеи урҭ рхәыҷқәеи. Убрахь дыҟан, дҭан Ҵәырҵумиа, зегь раԥхьаӡа Ҵәырҵумиа Рамаз Гьаргь-иԥа. Уи ара ижәбоит асахьаҿы, уи иԥшәмаԥҳәыс Берышьева Эльвира Виктор-иԥҳа. Анаҩсан убра дрыман дҭан урҭ рхәыҷы мызкгьы зхымҵыцыз Ҵәырҵумиа Асҭамыр Рамаз-иԥа. Анаҩсан дҭан Џьапуаԥҳа Ема Филон-иԥҳа. Урҭ рхәыҷқәа рҩыџьагьы, Ҵәырҵумиа Адгәыр Реваз-иԥа, Ҵәырҵумиа Адамыр Реваз-иԥа. Анаҩсан дҭан Гәарамиаԥҳа Снежана Виачеслав-иԥҳа. Анаҩсан дҭан Емыхәба Сусана Шамил-иԥҳа. Убарҭ рыхьӡ каҳмыршҭроуп ҳара. Иаҳҭоуп иахьа урҭ рҭаацәагьы, ахәыҷқәа абра дтәоуп Ҵәырҵумиа, Џьаԥариа Ҵәырҵумиа Мариа Кәынта-иԥҳа, Ҵәырҵумиаа ран, анду. Анаҩсан итәоуп Емырхәаа Сусана лаҳәшьцәа. Анаҩсан дтәоуп, иаҳҭоуп сасны Славик Гәарамиа Снежана лан. Иҭабуп идуӡӡан ҳәагьы раҳҳәар ауеит иахьа абрахь иахьымҩахыҵыз. Уи ҳара иаҳуалуп. Дыҟаӡам зынӡас изхьымсыз ари аибашьра. Сыԥсадгьыл Аԥсны, заҟа гәаҟра ахнагахьоузеи, заҟа рыцҳара иақәшәахьоузеи, аибашьра шаҟа рыцҳара иҭанаргылоузеи анхаҩыжәлар, еиҳарак зыԥсадгьыл ахьчара зҽазызкыз аҷкәынцәа, урҭ ирызгәаҟуаз ранацәа, еиқәхару ҳашьцәа ҳәа алаӷырӡ иагахьаз аиҳәшьцәа. Ҩнаҭакгьы ыҟамзар ҟалап изхьымсыз ари аибашьра хлымӡа. Ақырҭцәа рҽеибыҭаны, Аԥсны ҳтәы-ҳтәуеит, шьаҭанкыла аԥсуаа ықәаҳхуеит ҳәа ӡбаны, август 14 рыҽны рҽазыҟаҵаны, Егры аӡы ирны, ҳаԥсадгьыл Аԥсны иналагылеит. Иабхеит, еилаҩынтрахеит ҩнаҭацыԥхьаӡа аԥсуаа рыҷкәынцәа, бџьаршьҭыхрыла аӷа хәымга инеиҿагылеит. Абџьар змаз ирыман, измамыз алаба ааигәа ишьҭых, амҩа иқәлеит еишьҭагыла, иҿагыларц дара аӷа. Аибашьра аԥхьатәи амш инаркны аԥсуаа рыҷкәынцәа ҳацәнымырха рыԥсадгьыл рыхьчон, аха зегь раҵкыс ицәгьахеит ахәыҷқәеи аҳәсеи рҭагылазаашьа, Тҟәарчал аблокадаҿ иаанхаз. Ахныҟәгара уадаҩхеит, амлакреи ахьҭакреи ачымазареи аԥыжәара роуит, асабицәа алгатәхеит, ацхыраара рыҭатәхеит, Аҟәыдышьшьыга ҳәа изышьҭаз аҳаирплан Гәдоуҭантәи Тҟәарчалҟа раашьҭра иалагеит аҳәсеи ахәыҷқәеи алыргаразы. Зегь лахьынҵоуп акәымзар, аибашьра иалагаанӡа аҿар рааӡара џьабаа ду збахьоу Мариа Кәынта-иԥҳа Џьаԥариа Ҵурҵумиа лгәамбзиара иахҟьаны ҽыхәышәтәра ҳәа Мацестҟа лцареи аибашьра алагареи реиқәшәара. Усҟан илдыруазма лара, лгәы иаанагозма аибашьра ӷәӷәала илхьысраны дшыҟаз? Џьаԥариа Ҵурҵумиа Мариа Кәынта-иԥҳа аниҳәа, ахәыҷқәа, уи даараӡа акыр џьабаа збахьоу лоуп ахәыҷқәа рааӡараҿы. Акыр шықәса ахәыҷбаҳчақәа рҿы аус луан, ашкол ҭалара иазыҟалҵон ахәыҷқәа. Убри ашықәсазы лгәамбзиара иахҟьаны Мацеста дыҟан. Аибашьра ахлымӡаах ҟалеит Аԥсны анырҳәа, ари хымԥада уа аангылашьа лымаӡамызт, арахь дгьежьит, ддәықәлеит Аԥсныҟа ҳәа. Аха ижәдыруеит, ишәаҳахьеит, амҩақәа акын уи, Гәдоуҭанӡа дааӡеит, уа дынхеит. Зегь раԥхьа гәырҩас хьаас илымаз лаҳәшьа лакәын, Лена Џьаԥариа-ԥҳа, ахы илықәшәаз иахҟьаны, лызшьапык лымхны Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы длыдтәалан. Убри амш аҽноуп Мариа, лыла ҭраан, ақалақь ахыԥраан, Тҟәарчалҟа иқәлаз аҳаирпланқәа данырхьыԥшыз. Издыруада, смоҭацәа аанагар ҳәа лгәы ианҭашәаз. Хҩык амоҭацәа лыман лыҷкәынцәа рахьынтәи, реиҵбы змызкы ихыҵуан, Ҵурҵумиа Асҭамыр Рамаз-иԥа, иан Берушьи Валера дҳақьымын, егьырҭ ахәыҷбаҳчахь иныҟәон, Адамыри Адгәыри, лыҷкәын аиҳабы Реваз ихәыҷқәа, ран Џьапуаԥҳа Емма Ферон-иԥҳа. Ацәалашәара илоуз иашахеит Мариа. Декабр 14 аҽны Реваз иҭаацәа наскьагеит аҳаирплан иҭартәаны. Адгьыл ду ахь ишьҭуан, игәы иаанагозма уи усҟан урҭ уаҳа рыԥсадгьылаҿ ршьаҿа еихыргараны ишыҟам? Абри арыцҳара зегьы даиааины, аибашьра аҵыхәтәанынӡа ирыцны иқәҵит Мариа илзынхаз лҭазаҵә Реваз Ҵурҵумиа. Игәабзиара ақәиҵазаргьы, иҭаацәа иашьазаҵә иҭахазаргьы, игәы камыжькәа, иуаажәлар дрылагыланы иахьагьы рымаҵ иуеит. Авертолиот ҭанагалеит ҳара ҳҵаҩы, ҳашкол иалгаз Снежана Гәарамиа. Гәарамиа Снежана Виачеслав-иԥҳа диит 1974 шықәса ииун 5 рзы, ақалақь Воркута, Коми АССР. Аха иахьлызҳаз лхәыҷра шықәсқәа ахьымҩаԥысыз Гәыԥ ақыҭан ауп. 1981 шықәсазы дҭалеит Гәыԥтәи абжьаратә школ, 1991 шықәсазы қәҿиарала далгеит. Ашкол аҿы аҵара бзианы илҵон, ашкол аҩныҵҟеи анҭыҵи азеиԥш усқәа зехьынџьара лхы рылалырхәуан, илылан ашәаҳәара, акәашара, бзиа лбон ашәҟәы аԥхьара, ажәеинраалақәа рыҩра. Мыцхәы дхаан, ауаҩы дизааигәан, лҩызцәа, лықәлацәа пату лықәырҵон, бзиа дырбон. Ашкол даналга ашықәсан, 1991 шықәсазы, дҭалеит Аҟәатәи ааглыхратә училишьче, лҽазыҟалҵон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дҭаларц. Аус луан Аҟәатәи адәқьанқәа руак аҿы хәаахәҭҩыс. Маи мза, 1998 шықәсазы аҭаацәаратә ԥсҭазаара далалеит. Лыԥсҭазаара ималдеит Папасқьыр Дима Анатоли-иԥа, Кәтол ақыҭан инхоз, авертолиот аҿы данҭахаз лыбаҩ лтәымкәа дыҟам, илхыҵуан фымыз. Снежана анышә дамадан ақыҭа Аацы Ҭраԥшьаа рҿы. Уажәы лыԥсыбаҩ ииагоуп Гәыԥ ақыҭахь. Снежана бзиан сара сылхамоуп, сара сҵаҩгьы лакәын, ҳашкол далгеит, даараӡа гәырҵҟәыл бзиа лыман. Снежана иара ус иҭылҵон ажәеинраалақәа, лхатә жәеинраалақәа лыҩуан ашкол данҭазгьы. Илылан асахьаҭыхра, абра шәаԥхьа иқәу ахәыҷқәа, иаажәбо зегьы Снежана Гәарамиаԥҳа лҭыхымҭақәа роуп. Шәааи, иаҳгәалаҳаршәап уи лажәеинраала. Раԥхьаӡатәи асы, зегьы рзыҳәан гәырӷьаран ианауаз асы, алақәацәқәагь гәырӷьаран иалаԥылго асы, ашәаԥыџьаԥ быбышӡа сыла иҟәашӡа ихҟьан, ашьхақәа шкәакәаӡа сыла иҽырбауан. Снежана лхатәы жәеинраала «Аҭынчра ҳҭахуп». Иаҳҭахым ҳарҭ аибашьра, аҭынчра ҳҭахуп. Аҭынчра, аҭынчра, аҭынчра ҳазгәыкуп. Аҭынчра зықәԥоит ҳара ҳажәлар. Аҭынчра зыкарҭәоит ашьа. Иаҳҭахым ҳарҭ аибашьра, аҭынчра ҳҭахуп зегь иахьа. Ҳара иаҳҭахуп ажәлар зегь еишьцәазар, ажәлар зегь бзиа еибабарц, адунеиаҿ аҭынчра ҟалартә еиԥш, зегьы рылшо еицҿакны иҟарҵарц. Анаҩсан абзиабара иазкыз ажәеинраала, Снежана лажәеинраала. Уа уаныҟам, сыбла еихаччом, уа уаныҟам, акы сҭахым. Адунеиаҿ уда схәарҭам, уара уда смаҭәахәым. Уара уансыцу, ажәҵыс саиԥшу, сԥырԥыруа ажәҩан схуп. Уа уансыцу, са сгәы ҭынчуп, уа уаныҟам, сара схәуп. Иҟамлааит уаҳа рыцҳара, ишәҭыкакаҷлааит Аԥсынра, анра иазыԥшыз Снежана лрыцҳара, џьаҳаным иҭыԥзааит есымша. Убри Џьакариоу дҭанагалеит еиҭах Гәыԥаа ҳаӡӷаб Сусана Емырхәԥҳа. Емырхәба Сусана Шамил иԥҳа хәыҷы хьӡы-Гәыра диит октиабр 19, 1974 шықәсазы Гәыԥ ақыҭа. Гәыԥтәи абжьаратә школ даналга, аҭаацәара далалеит, аха лынасыԥ лыцымныҟәакәа лҭаацәарахь дхынҳәит. Аусура далагеит Тҟәарчалтәи азауад «Зариа» аҟны. Дыздыруа изларҳәо ала, уи лҟазшьа бзиан, ауаҩы изы лхы еигӡашьа лыздыруамызт, дыԥҳәызба лахҿыхын. Убас ахәыҷқәа убри авертолиот аҿы иҭан аибашьцәа дуқәа. Дҭан иара убас Тҟәарчал аблокада ԥшьымз ҵуан аибашьра еилагеижьҭеи. Ахәцәа ирҭахын ацхыраара, ахәшәы рымамызт. Дима Гәымба аҳақьым, уигьы дҭанагалеит, издыруадаз сцаны, џьара цхыраарак сзыҟаҵар, ахәцәа рзыҳәа џьара хәшәқәак сзаагозар ҳәа убрахь дцон. Агәырҩашьа зқәу Ҭемур Ҳашба. Уи иара ихатәы аибашьра далахәын. Арра дшыҟаз аибашьра ихьӡар, дааныгылаӡам аибашьра дцеит, саб лакәын. Авертолиот аҿы иҭан иани иаҳәшьеи рыхшара, Царԥица хәыҷы баша ззырҳәо абри иаҳәшьа хәыҷы лакәын. Иашьагьы мраҭашәаратәи афронт ахь дыҟан, аибашьраҿ дҭахеит. Ех, Тҟәарчал, шаҟа гәырҩеи гәаҟреи иаҳԥыргахьоузеи. Сегодня зажигаю я свечу, и в темноте всё думаю о вас. Не плачу, не кричу, стою, молчу, а слёзы сами катятся из глаз. Не плачу, не кричу, стою, молчу, а слёзы сами катятся из глаз. Тупая боль сжимает сердце мне, она не утихает до сих пор. Вас нет, но вы дороже мне втройне. Я вам машу без устали рукой. Вас нет, но вы дороже мне втройне. Я вам машу без устали рукой. Мне кажется, что вижу вас вдали. Вы белые. Часто и мчитесь над рекой. Вы превратились в птиц, вы журавли. Я вам машу без устали рукой. Вы превратились в птиц, вы журавли. Я вам машу без устали рукой. Домой летите, жду давно я вас. Зову, кричу уже в который раз. Мама, дочь, царпица, сын Алхас. Во сне-то слёзы катятся из глаз. Мама, дочь, царпица, сын Алхас. Во сне-то слёзы катятся из глаз. Мама, дочь, царпица, сын Алхас. Во сне-то слёзы катятся из глаз. Абри амш Мыхәла атрагедиатә мшын, аԥсуа поетцәа рыбжьы ақәдырхахьеит, ирыҩхьеит ажәеинраалақәа. Убарҭ дрылаҵәҟьоуп Сарҩыл Ҭаркьыл. Ибылуаз агәқәа. Оо, зызхара изымыччаз ахәыҷқәа, зызхара изымҵәуаз ахәыҷқәа, абраҟа ашьха шьапы аны, шәылаӷырӡ каԥсоуп иԥсаҟьаны. Оо, Анцәа, уаргьы иумбаӡеи, рыҳәҳәабжь рыҵәаабжь умаҳаӡеи, урҭ ажәҩан иалан иԥыруан, рыблақәа ҭырхаха иузыԥшуан. Оо, зызхара изымыччаз ахәыҷқәа, зызхара изымҵәуаз ахәыҷқәа, илашьцахеит ажәҩан дара рзы, идамрахеит ажәҩан дара рзы. Шьҭа уаҳа ирызгылом мракы, рыҵәаабжь адунеи иахьӡеит, ажәҩан иалан ицеит. Кәасҭа Герхелиа иажәеинраала «Ахра ахьынӡаҭарӡауаз ахәыҷқәа», уи ажәеинраала иара иҩит амитинг аныҟаз аҽны, абри алахьеиқәҵаратә мшы аҽны Гәдоуҭа иара ибжьы ықәыҩуан, ихаҭа даԥхьеит. Амаалықь иҿаԥхьа иҟәиҭхоит ақәыџьмагь. Ақәыџьмаҵәҟьа дажьжьоит аԥшқа дабар. Оҳ, хьышьаргәыҵа, уабаҟоу? Ҳкаужьма, уабаҟоу? Крааҵуеит, иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡоит. Ашәиҳәа ииҳәо ҭагьежьит Дал. Аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит. Ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Уи аҽны, Мрагыларахьтәи афронт ахырхарҭаҿ, зшьапы иқәгылан Аԥсуа радио изыӡырҩуаз ауаажәларра ираҳауан адышшыларатә ажәақәа, игәаӷьны, зыхьӡ аԥсра иузадымкылаша, иахьаԥсуаз мацараз иҭархоуп, адунеи ашьапықәгылара цқьа иахьымӡацыз аԥшқацәа, зылацәа хтны адунеи ақәыԥшра зқәашьмыз амаалықьцәа, ҳара ҳаԥсы ахьҭоу ацәҟьара гәаҭаны, иахьа деихсуеит аӷа. Асабицәа рахь знапы шьҭызхыз дуаҩуп ҳәа даҳзыԥхьаӡома? Уи дгыгшәыгуп, днациступ, дфашиступ. Егьарааны, егьахкрыла ҳақәгара иашьҭазаргьы, ари аҩыза гәымбыл џьбарала аныҟәара, суаҩытәыҩсоуп ҳәа зхы иазызҳәо ихаҿы изаагаӡом. 45 шықәса хыҵит ари атрагедиа ҟалеижьҭеи. Аха ԥсуак дыҟанаҵы, уи иуалуп, дызусҭзаалакгьы ихамышҭыроуп. Егьа аамҭа царгьы, иаҳгәалаҳаршәалароуп, иаҳхамышҭыроуп авертолиот аҿы иҭахаз ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Шәгәы ишԥаанаго шәара, ахәыҷқәа, убырҭ рыԥсы ҭынчхарц азыҳәа иаҳуалуи ҳара, иҟаҳҵарц иҳақәнагои? Ҳара иаҳуалуп ҳатәы бызшәа мырӡра. Ҳаԥсадгьыл ҭоурых ҳдырларц. Ҳара иаҳҭахӡам аибашьра. Адунеи иқәынхо ажәларқәа зегьы рзы иҟалааит аҭынчра. Ҳара иаҳуалуп ҳаԥсуара мырӡра. Ҳара иаҳуалуп ԥхынҷкәымза 14 аҽны иҟалаз ахҭыс хлымӡаах ахьӡ акамыршәра, лахьеиқәҵаратә мшны иаанхарц, ԥсыуак дыҟанаҵ, гәырӷьаратә мшны ихимгарц. Ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш лаша зыԥшызааит, уаҳа аибашьра анцәа иҟаумҵан. Егьа аамҭа царгьы, ҳара иаҳуалуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡ акамыршәра. Ҳара иаҳуалуп декабр 14, 1992 шықәса рзы иҭахаз рхамышҭра, рбаҟа аҭара. Маҷк иадамзаргьы шәгәалашәараҿы иаанхаз, аҵыхәтәантәи аминуҭ азын дышышәгәалашәо шәыӡбахә убри ҳзеиҭашәҳәарц ҳҭахын. Гәдоуҭантәи ицаны адежурство ансаан Тҟәарчал. Убра ицаҳаит авертолиот шкаҳаз. Сара дыҟазу дыҟамзугьы сыздырӡомызт. Ицо, имцо. Вертолиот иҭало. Уаҳа акгьы сзымдырӡеит. Саҳәшьа днеит. Абас ауп иҟалаз ҳәа. Нас сеимакыракны агәылацәа аҷкәынцәа срыман иааит, амашьынагьы аамызт. Шьапыла аара ус измадаз. Саҭашәымҵан иауам. Аҵара ҟаҵон, сеидруа. Есқьынагьы почётные грамотақәа лыман, лыҟазшьа бзиан. Асахьақәа ҭылхуан, жәеинраалақәак лыҩуан, егьиуан абра, Заур Ԥлиа абра даан, агитарагьы лырҳәалон, егьиуан. Аҳамҭақәагьы рацәаны ԥыҭк лымоуп. Убригьы Очамчырагьы абрахь аисарақәа анрымаз аҵара аганахьала абрахь. Лхаҵа убрахь дцан даан, бааи ҳәа аҳәсақәа Ҭхьына аҳәсақәа аарышьҭуан, лхаҵа еиликаан иреиҳәеит. Абас даажәга ҳәа. Са дысмышьҭит. 18 шықәса ракәын илхыз. Абхәеи лхаҵеи роуп дыздырыз Гәдоуҭа. Лхы-лыԥсахьа ганкы еибган. Нас абанҭ аҳәса анаауаз асапогқәа лзааигеит лхаҵа ҿыцқәа, убри ала дырдырит. Амацәаз иара ихьӡ, лхаҵа ихьӡ анбанк анын, ла лыхьӡ анбанк анын. Убри алоуп дызлардырыз. Ацеи Мамида лыԥҳа дрымоуп, убра дижит дганы. Азачисткагьы аарымҵаӡацызт сан, Сусана лашьагьы даан усҟан, арахь иааҳгеит Сусанагьы ларгьы. Аацын. Хәыҷла-дула шәахьынӡанаӡааӡо агәырӷьара анцәа ишәиҭааит, уаҳа иаамлааит абри аҩыза ахәыҷқәа. Зегь шәеиқәгәырӷьо шәахьынӡанаӡааӡо анцәа ишәҟаиҵааит. Ҳтәылцара ҳәа нас исыздырӡомызт, сара Отаԥ срыман, уахь сыҟан са сҭаацәаҿы, Отаԥ сыҟан. Ус ҳгәылара убра ԥсрак ыҟан, игәныҩит, абас, абас авертолиот каҳаит рҳәеит. Авертолиот каҳаит, аха саҳәшьа дҭоуп ҳәагьы сааӡамызт. Ааит, нас иаарыцҳаит, иааиааит ҳәа. Ҳцеит. Ус иаҳдыруеит, ишкаҳаз иблит рҳәеит, аха саҳәшьа дҭоуп ҳәа сааӡамызт, расаӡыхьала Гәыԥ ҳааит шьапыла. Сусана Емырхәба Шамил-иԥҳа ҳаҳәшьа еиҵбы лакәын. Зегьы дҳаиҵбын. Ҳара ҭаацәараны хәҩык ҳаан, ԥшьҩык аӡӷабцәа, иашьазаҵәык. Аидылара Кархала архәы ҳәа иашьҭоуп, убра ҳааиуан ҩнаҭацыԥхьаӡа, аҳәҳәабжь гот, ана аҳәҳәабжь, ара аҳәҳәабжь. Нас иҟасҵозеи, шьҭа издыруеит аҳәҳәабжь анго ҩнаҭацыԥхьаӡа акаамеҭ шыҟалаз. Аҩны ҳааизар, нас, ишыжәбац, ишшәаҳац, зехьынџьара акаамеҭ, аҵәаара, аҳәҳәара. Убыс иаҳхаҳгеит. Дцоит ҳәагь ҳаамызт, аха сашьа заҵә убрахь деибашьуан. Аидода, сцоит сашьа иахь ҳәа мама илалҳәон. Дырхәыргьы, егьиргьы хәыҷык сицхраап, напык исҭап, зегь ара ҳтәоума лҳәон. Арахь авертолиот дацәшәон, бымцан, мама, лҳәеит, сара схалагь срыцҳами, лҳәеит, егьырҭ аӡәы ҷлоу аӡәы абдоу. Схала соуп, бымцан, лҳәеит, аха илмаҳаит. Убри Снежанеи лареи ҳаигәылацәан, убри агәырмиа ӡӷаб хәыҷи лареи ааибаргәыдны ицеит. Ицеит, абри аҩыза хлымӡаах ҟалеит нас. Уа сашьа уа дыҟан, деибашьуан Гәдоуҭа, Адамыр ихьӡын. Аиду, ари аҩыза акаамеҭ аныҟало иаҳан, иаргьы днеит уа. Уа иахьнеиз нас акаамеҭ зегьы ижәдыруеит, ижәбеит, ишәаҳаит. Сеидру ҳаздырам, далихит. Абарҭ аҩыџьагьы алихит, дара роуп иҳәан, саҳәшьагьы дидырит. Снежанагьы ларгьы идырын, иалыхны иааигеит убра, иржит убра, анышә иарҭеит. Нас аибашьра анеилга ашьҭахь арахь рыԥсыбаҩқәа ҩыџьагьы арахь иааит агәышьа. Ааит, абас. Иахьанӡагь ҳан лыԥсы ҭоуп, дымԥсит. Уажә зынӡак цәгьала доуп, аҩны дҳамоуп, инеимда-ааимдо саҳәшьеи сареи абас даҳтәоуп. Саҳәшьа Сусан хҩык аӡӷабцәа дҳаиҵбын. Ԥшрала, сахьалагьы аӡәгьы дҳаиԥшӡамызт. Илылан, доуны, дҳаракны, лҟазшьа бзиаӡан, есымша лафҳәаран, хәмарран, убри акәын иалылгазгьы лыхәмарра, лыччара. Ҭаацәаран, аха еиқәымшәеит, хшара длымамызт, арахь аҩныҟа дҳаман. Гәыԥ сан лыҽҭак. Абас. Сашьагьы дыԥсит, аибашьра зегьы, иахьӡузеи, Гагра инаркны Галанӡа деибашьит. Аибашьра ашьҭахь. Ҳаҩны қьамҭан иоугәышьоуп Гәыԥ ақыҭа. Уаҳа цәгьара анцәа иҟаимҵааит, Аԥсны зегьы рылыҳәҳәо анцәа иҟаиҵааит. Убарҭ рыԥсалыԥха анцәа ишәиҭааит, иҭахаз ҳхәыҷқәа рыԥсалыԥха. Усҟан Мацеста саншьа иԥҳәыси сареи убрахь ҳган ҳанрыжьит. Уахь сыԥсны сааргар акәын, аха иамуӡеит, шәымбаӡо, 25 шықәсагь сыԥсы ҭоуп. Сара сыԥшқа сылада абазаҳа рыла иамбааит, сара дыздыруама мызкы зхыҵуа ахәыҷы? Исҳәари, нан, ишәасҳәауеи, уаҳа акгьы. Убра ақырҭуак даан хыхь, ҳаҩадахьы дыҩнан, хыхь, второй, третий этаж дыҩнан. Абни аибашьра ҟалеит аниҳәа, имашьына ҟаԥшьы дақәтәан дааит аннанӡа Гәдоуҭа, Гагра. Данааи дырмышьҭит. Дани ибжьы иргеит: «Вы слышали, что война?» ҳәа иҳәан, иҳаҳаит, нан, аха иҟаҳҵои ара, сырмышьҭит саргьы, иҳәеит. Аи, Мацеста. Арахь усҟан ахақәиҭра аҟаӡамызт абри Гагра. Шәара шәхәыҷқәа, нана, шәара рылыԥха шәымаз, иаанӡа анцәа шәнаимышьҭаат, дара рылыԥха шәауаат, аҵара ду шәҵа. Фҩык ауаа сҭахеит, нан, сара. Смоҭацәа хҩык, сҭацацәа ҩыџьа, сыҷкәын еиҵбы. Шьҭа сыԥсы ҭоуп, адәы сықәуп. Уи аҽны шаҟаҩ раџьал кашәазеи, шаҟаҩ ҭабузеи убра, убри ҟазҵаз излааигәаӷьызеи асҟатәи ауаа рнырҵәара? Избан абас ирхарарҵазеи акагь зхарамыз ауаа? Амаалықьцәа ирыдырбалеи иаҭаххартә еиԥш рбылра? Зегь ҭадырхеит, уаҩ даанымхеит, рыԥсадгьыл зыцәнымхоз. Дара рзы наӡаӡеит.